Hola, ¿qué tal? Mi nombre es Sergio Valentino y pertenezco a la compañía teatral El Sonido del Silencio, de la cual es este documental y que les hablaré de hoy. En este documental les hablaré cómo es que pasamos a esto. En tan solo 5 meses. Esto en sí es un trabajo teatral de la compañía. Somos 16 en total, contando al profesor. Ya les hablaré durante el mismo documental de cada uno de ellos. Espero que les guste y comienzo. Se le pide a la audiencia que se ponga de pie. Va a entrar el señor juez. De pie, por favor. Se pueden sentar. Antes que nada, buenas tardes. Estamos aquí reunidos para llevar a cabo el juicio a uno de los elementos orgánicos sobre que pesan severas acusaciones. Les pido pues sean conscientes de su responsabilidad y actúen conforme a derecho. Se abre la sesión a los 30 días del mes de junio del año en curso. Que se presente el acusado. Whatever Lola wants, Lola gets. And little man, little Lola wants you. Make up your mind to have no regret. Resign yourself, resign yourself. Buenos días a todos. Mi nombre es triacilglicerol. ¿Tienes vergüenza? ¿A dónde crees que vas sin mí, marrano desagradecido? Además me insultaba. No, ya no puedo más, son las 8 de la mañana. Buenas tardes, soy el maestro Alejandro Cárdenas de la materia de Artes Teatro en jornada ampliada de la secundaria 177 Coyolxauhqui. Tengo laborando aquí alrededor de 3 años. Yo soy actor de formación e interesado en la educación artística, sobre todo educación teatral. El año pasado empecé aquí un proyecto acerca de la formación de una compañía teatral para formar parte de los festejos de la muestra teatral de las secundarias del Distrito Federal. El año pasado montamos Cosas de Muchachos de Guillebaldo López y este año con nuevos alumnos estamos escenificando la obra Nosotros los Gordos, Ustedes También, de Eduardo Castañeda. Esta es una pequeña farsa que tiene como característica principal la interacción con el grupo. 3 tortas de chorizo con queso y 3 pambazos. En la comida, 2 tazas de sopa con crema y aguacate. Y 2 chiles rellenos poblanos fritos. De postre, 3 crepas rellenas con queso, crema y mermelada. Y su coca. Pero eso sí, light. 2 tazas de sopa con crema y aguacate. Y 2 chiles rellenos poblanos fritos. De postre, 3 crepas rellenas con queso, crema y mermelada. Y su coca. Pero eso sí, light. 2 tazas de sopa con crema y aguacate. Y 2 chiles rellenos poblanos fritos. De postre, 3 crepas rellenas con queso, crema y mermelada. Y su coca. Pero eso sí, light.
Comenzamos a trabajar con la obra en enero, conformé a un grupo de 40 personas, de los cuales 30 me confirmaron que sí querían estar, de tercero A, tercero B, tercero C y tercero E. Pero con el paso del tiempo la compañía se ha reducido a 15 miembros, contando el maestro 16. Para la presentación que vamos a tener en un teatro de Limba, en el Teatro El Granero, va a ser el día 30 de junio, van a ser 15 personas las que van a participar con nosotros. Llevamos trabajando alrededor de medio año, 6 meses con el texto. Nos hemos estado viendo todos los viernes de unas 50 a 3:30 y muchos días después de clases de 3:30 a 4. Lunes, martes, miércoles, jueves, no todos los días por supuesto. ¿Qué puedo decir? Ha sido una experiencia muy interesante. Todos los grupos son distintos. El año pasado fue un melodrama lo que presentamos, esta vez es una farsa. Es una obra mucho más graciosa, que da mucho más para lo grotesco, para reírse, para la exageración. Estoy muy contento con el grupo. De repente hemos tenido algunos problemas, pero es natural, en los procesos formativos siempre pasa esto. ¿Qué puedo decirte cada uno de los alumnos? Bueno, cada uno tiene características especiales, características que trabajan a favor del proceso, otras que pueden ser características que hagan que el proceso sea más lento o que tenga algunos baches. Para mí ha sido gratificante poder trabajar con cada uno de ellos. Por ejemplo, Eckler. Eckler es un alumno que tiene mucha imaginación, muy propositivo, tiene algunos problemas de concentración, de repente se va y es muy difícil regresarlo para que esté aquí en el presente, en el aquí y en el ahora. Es muy ágil, pese a su constitución física, él es muy ágil y eso es sorprendente, yo se lo agradezco. Sirve mucho para la puesta en escena, tiene muchas dotes cómicas, pero necesita más concentración. Nisa es una niña sumamente brillante, es muy inteligente, tiene muchas preguntas, tiene muchas participaciones y es muy propositiva. Es muy desinhibida, eso le ayuda bastante en la escena porque le gusta hacer y proponer. No tiene pena, ella es muy concentrada, solamente que a veces se mete en el trabajo de dirección cuando solamente uno le pide que sea actriz. Mayumi es una chica con mucha imaginación, con mucha propuesta artística y muy concentrada. De repente le da pena, pero una vez que repite y repite y repite lo que tiene que hacer, logra vencer esa pena. Bárbara es una muchacha noble, pero le falta concentrarse. Tiene muchos problemas de concentración y le da pena, le gana la risa. Pero lo que me gusta de ella es que continúa, que asume el reto. Juan es un muchacho muy ágil, practica parkour, practica algo de danzas contemporáneas y es muy ágil en escena, eso le ayuda. También es muy concentrado, me gusta su trabajo porque atiende bastante bien las indicaciones. De repente tiene problemas al hablar, que casi no se escucha lo que dice, pero eso es algo que está general en la compañía y que también acompaña mucho al mexicano. La educación verbal y la educación vocal del mexicano es muy problemática. Estamos acostumbrados a hablar en un volumen muy quedito. Valentino es un muchacho que se puede concentrar bastante. De repente es un poco flojo, me saca de quicio porque quiere ver el fútbol cuando tiene que venir a batallar sus propias luchas en la vida. Tiene que aprender que esto es como el fútbol. Tiene que venir al partido, tiene que venir a la función y a los ensayos. Es muy propositivo, es muy imaginativo, tiene control de público, es de los que mejor controlan al espectador. Tiene don de mando, le ayuda mucho para la obra, tiene mucha imaginación. Roberto es un muchacho simpático, tiene dotes cómicas, es bastante gracioso, se puede concentrar. De repente a él le resulta problemático aprenderse un guión porque pierde naturalidad, él es mejor improvisando, entonces hay que seguir trabajando con él. Se pelea mucho con Bárbara y Bárbara se pelea mucho con él, entonces pues podremos sacar conclusiones allí. Alejandro Amaro es un muchacho con mucha disciplina, tiene buena memoria, pero le gana la risa en la escena, hay que seguir trabajando con ello y me ha sorprendido últimamente con las escenas donde se tiene que enojar porque él tenía mucha pena para enojarse. Sebastián es un muchacho con mucha disposición, con mucho gusto por hacer las cosas.
tiene muchos problemas de verbalización para vocalizar. Imagino que ha de tener algún problema en el frenillo de la lengua porque sus problemas de dicción son grandes, pero aún así su disposición es la que me hace estar seguro que él esté aquí en la escena. Leonori es una chica disciplinada, es una chica que memoriza rápido, es una chica que logra vencer a la pena a pesar de que todavía la tiene. Tiene mucha imaginación y tiene un proceso mental muy profundo porque ella inmediatamente puede resolver problemas en la improvisación y decir textos nuevos sin que ello interrumpa la acción dramática o la narración escénica. Todo lo hace a favor. Y también sabe controlar muy bien al público. Paola es una niña disciplinada, es una niña que tiene mucha intuición en cuanto a la gestual, a los movimientos que tiene que hacer en la escena. Tiene que aumentar también un poco el volumen y la proyección de la voz. Los tres chicarcas. Bueno, Jordi es un muchacho disciplinado que hace mucho ejercicio, es muy ágil, por eso lo utilizamos en la obra haciendo algunas acrobacias. Todavía tiene que aumentar un poquito el volumen de su... Asiel es un muchacho muy noble. Asiel también tiene buena voz. Me sorprendió porque durante los primeros ensayos él hablaba muy quedito y no proyectaba su voz, pero ya cuando hemos estado presentando, su voz resuena en los salones donde nos hemos presentado y eso me ha sorprendido. ¿De dónde salió esa voz? No lo sé. Rodrigo es un muchacho que se distrae mucho también, se distrae bastante, sin embargo también es muy ágil, hace trabajo físico y también se aprende rápido los textos de memoria. Falta Tirsa es una chica penosa, hay que trabajar mucho con ella porque todavía la pena le gana. Sin embargo, cuando en algún ensayo o en alguna función logra entrar en la ficción, hace el trabajo bastante agradable y uno como público se lo agradece. Chicos, esto es un buen trabajo, hay que seguirle echando ganas, uno no se puede confiar, uno tiene que hacer las cosas con amor y dejar sobre el escenario la sangre, porque es la vida. ¿Cómo se siente usted con ese proyecto? Me siento bien, hemos trabajado bastante, lo que me deja más satisfecho es cómo vemos el avance. Hoy en la función particularmente me enojé mucho porque sí fue un retroceso en la función de hoy, comparado con lo que se hizo ayer y sobre todo la semana pasada, pero esto sucede así. Espero que mañana sea mejor. Chicos, gracias. Nos vemos el lunes. Va a ser una super función. Buenas tardes. Estamos aquí en uno de los pasillos de la secundaria 177 Coyolxauhqui con algunos de los miembros de la compañía de teatro del grupo Tercero C. Buenas tardes, estamos aquí en una sesión más de la compañía de teatro El Sonido del Silencio de la secundaria 177 Coyolxauhqui. Estamos haciendo las últimas reparaciones y arreglos de nuestra escenografía, que va a consistir en carteles sobre comida. Estos carteles van a estar pendiendo de las varas aéreas del teatro y con vista al público. El equipo de trabajo está haciendo los últimos arreglos y ahorita me voy con el camarógrafo para que platiquemos sobre algunos detalles acerca de lo que es esta compañía mientras dejamos a los chavos trabajando, y en algún momento dado nuestro documentalista los va a entrevistar, así que vamos para acá. ¿Qué? Yo soy el de maquillaje. Pero sí puedo abrir un espacio para la cooperación y creo que esto es un trabajo y un aprendizaje muy importante que puede dejar el teatro, al igual que los deportes. Bueno, con la compañía teatral vámonos a donde hay más luz. Con la compañía teatral lo que pretendemos es generar conocimientos básicos acerca del teatro, del arte, de las artes escénicas, pero a mí lo que personalmente más me interesa es que construyan conocimientos acerca de la vida, conocimientos necesarios
que les sean útiles para la vida. Estos conocimientos pues son mucho más sutiles, tienen que ver con el trabajo en el equipo, con la empatía, con saber hablar sus emociones, identificar sentimientos. El teatro nos ayuda a facilitar este trabajo y abrir canales neuronales para poder identificarlos en la vida. Los chicos también pueden generar habilidades comunicativas, comunicacionales. En este caso los muchachos aprenden a expresarse verbalmente, pero también a identificar y a controlar su cuerpo cuando estén frente a un auditorio. En este sentido, el teatro es muy valioso y es muy noble porque genera un aprendizaje que se va a quedar en sus corazones para toda la vida. Y en una segunda instancia, lo que más me interesa es generar conocimientos acerca del teatro mismo, que después hablaremos en otra cápsula acerca de ellos. Gracias. Claire, ¿cómo te sientes con este proyecto? Bien, pues ya estamos a punto de acabar nuestras últimas actuaciones y pues me siento feliz porque pues ya vamos a actuar y queremos ser los que vamos a ganar el concurso. Y quiero ser uno de los actores mejores para que ganemos más el concurso y seamos los primeros lugares. ¿Cómo te identificas con tu papel? Chiquita, mis arterias se sienten vacías sin... No, por Dios, Castillo. Se llama Espirillón. Pues más o menos bien, porque trato de que yo soy el señor Delgadillo y la víctima, pero me siento bien y pues apoyemos al equipo y seamos los mejores. ¿Cómo piensas que está progresando esto? ¿Bien o mal? Bien, bien, ya todos tenemos, ya aprendemos mucho y ya sabemos de los papeles, cada quien sabe su propio papel y ya. ¿Qué te motivó a entrar a esta compañía de teatro? Pues la actuación, porque ese es mi sueño, actuar y convivir con más amigos y más con todo mi grupo que está aquí. Bueno, eso es todo. Hola Jordi. ¿Cómo te sientes con esta compañía de teatro? Un poquito nervioso, pero bien. ¿Cómo te identificas con tu papel? El Tribunal Superior Nutricional y este subjuzgado quinto del alimentario les dan las gracias por asistir y ser parte del jurado. ¿Cómo me diste? ¿Cómo te sientes con tu papel? Bien, que sí me queda. ¿Cómo te sientes con toda la compañía? Bien. Hola Coyote. Hola Sergio. ¿Cómo te sientes con este proyecto? Pues bien, un poco nervioso. ¿Cómo te identificas con tu papel? Estamos aquí reunidos para llevar a cabo el juicio a uno de los elementos orgánicos sobre que pesan severas acusaciones. Les pido pues sean conscientes de su responsabilidad. Pues la figura suprema entre todos. ¿Te gusta tu papel? Sí. ¿Cómo te sientes con esta compañía teatral? Jalando de las orejas. Bien, todo bien, no hay que ¿Cómo es que te animaste a quedarte desde un principio en la selección? selección. Pues bueno, ¿cómo es que te animaste a entrar? Pues más que nada porque no quería hacer nada en las últimas horas. ¿Te está gustando el teatro? Sí, ¿Sí? ¿Listo? sí.